retire ong·ani ja·mano teacher-ko appoint ka·jaode sawa skigen? Sawa skigen, me·mang skigenma? Jadama gokama an·ching government-ko rikgiparangara? Imangmang common sense-ba dongjama? Donga. Uia, America-osa poraina, England-osa poraina. Anggita Ampachi poraigipa ong·ja. Indiba ia ka·tong. Taning rarachi kam ka·nabe, taning aro ka·tongko dondime kam ka·bo. Jatna ka·sabo, jatni mikchiko ma·sibo. North Garo Hills-ni manderang. Da·ode North Garo Hills-ni naoe, skangde East Garo Hills-chim. Mai daka? Election-o ku·chaka. North Garo Hills-na ianga demand ka·na iango dangga dongja man·jawani wateta. An·ching government rikani ja·mano dangga dongjani aganama Dr. Mukul Sangma? Da·o an·chingni ku·chakanirangko dakjok. Ma·giparangni duk ong·anirangko nikenga. Chadamberangni service-na ma·amaniko ma·ringako nikenga. Maiko ku·chakaha? Ma·giparangna guaranteed income scheme-ko on·na ku·chaka. Man·jawa iade, banoniko on·gen, baki karta nengana. Man·ama man·jawa, man·nagipasa ku·chakengane, man·nagipasa ku·chakenga. Oe. Unigimin banoniko on·gen ine sikengana. Uina skode an·chingni party-o join ka·na aganbo, anga tali roke agane on·gen. Oe. Aganbo, na·song uina sikengakonba, amika aganangjok, TMC-o napuna bia name tali roke agane on·gen ine aganbo. Unigimin an·chingni ma·giparangna, an·ching nokdanggianchina income-ko guarantee japrakona ku·chakgipako ka·ding steke rona gita dake mikmakimina mikkangode ka·dinge mesokenga, ning·aode sku mikmakenga bisongba aniko on·na am·enga inemna. Iara maia hisap dongjama bisonga? Ripengrang, rongdiko merong chu·ongama chu·ongja iako ma·gipa uiode baita sakna mesokgen. Unoha, mi chang·bo dani ingen. Rongdiko merong dongjaode mi chang·bo jongsareni man·jawa, mi chang·bo uno namchiktangkoba mi chang·naba aganjawa. Unigimin ripengrang, ia a·songko chalaiani kam balboja ramram ong·ja. Iako chalai nikman·bajok, kni bokongahajok, angaba rong nongani giminsa gisime nikenga. Oe. Baita bilsi chalaijok, Meghalayako gipin Chief Minister ong·atingo angaba dongrime dongrime kam ka·pajok. Condition ka·man·ahajok. Condition ka·man·ahajok. Unigimin ripengrang, Meghalayani ma·giparangna, Meghalayani dedrangna, dandak dandak chimongjok an·chingni chadamberang. Service-na ma·ringe donggiparang. Da·o bilsi 5 aro gimikko chandimetode lak 3-rangde ong·najok inggipaha. Lak 3 chadamberangna an·ching service-ko, janggi tangani cholko dake on·gen ine ku·chake. Maina chimongaha, indita bilsi. Aro ambin bilsi 5-ba on·jaode baita lakan ong·anggnok. Iko chile nibo ambinode taripilna man·genma? Chadamberang, an·chingni dedrang ka·donga gri ong·gen. Frustration, anger ine agana. Uni giminsa ripengrang, an·chingni bal boja chila inon. Ia dedrangna rama tariani, chol tariani ia bal bojarang, ia bal bojarang. Iamang chilgenma, chiljokma bilsi 5, ma dongakon on·jajok. Dongakon on·jajok. Da·alo, uni gimin, ia re·baenggipa bilsi 5-o dingtanganiko nikna nangenga. Chadamberangni dingtangmancha chol nikako am·giparangna cholko dake on·na nangenga. Badia ma·gipa, badia pagipa an·tangni detangna cholko man·e on·na darijawa, joton ka·jawa, krengjawa. Uni gimin ma·giparang, pagiparang, an·tangni dedrangna aganbo. Ku·mongnajok an·chingde, gipin dolde ia bilsi 5 sorkariko rikgipade, an·chingni dedrangna chol donggipa mangmangkon dingtangmancha ra·kepe dongaha, on·jaha, maio bebe ra·gen ambin bilsi 5-o daken inemina. Bang·gijanan mikbokaha. Anga iko direct aganenga. Maini gimin ia service-ko on·ja ine sing·ode, beton on·na kenemna on·jama? Betonna tangka on·gipako dingtang kamna koros ka·na sikemna on·jama? Betonna ia police department-o baita ge post donga. Saoba pension man·angode ini vacant-ni budget dongama dongja, tangka dongama dongja? Dongama dongja? Badiaba school-o teacher sakbri dongani saksa pension man·joknode, Ia ino pension man·gipani vacancy-o budget chamsokba dongama dongja? Dongaba. Indide ia Danggara bachiengjok. Ia Danggara bachiengjok. Iako sing·rimbo. Jensalo Conrad Sangma aro NPP-ni dilgiparang aro gipin party-rang jemangan ia government-o donga, BJP-ba ong·kan, NPP-ba ong·kan, gimikkon sing·bo ia kattako. Ia teacher vacancy donggiparangni post-ni beton bachiangaha. Hajalni hajal police vacancy ong·giparangni post-ni budget-o donggipa. Pension man·e mana vacant ong·enganode, knalo appoint ka·atode inode budget donggimin inade sanction ka·atna sedoataina nangjajok, ripengrang. Uni gimin da·alo ia Rongdikni chabiko sani jako on·gen? Development-ni bal bojako sani jako on·gen? Mai dakgipa sorkariko nangenga? Mai dakgipa sorkariko nangenga? Apsan sorkarikoma, ma gitalko? Apsan sorkarikoma, gitalko? Gitalko nangengakonba mo? An·chingni Meghalayani noksik nokkam gimikchi ia apsan ku·rangko kna. Khasi Hills-oba, Jaintia Hills-oba, an·chingni party-na dingtangmancha manderang an·tangtang candidate sandipile, aiao chingnaba candidate on·bo ine re·baemna mandeko state rimbaemna, chingade ku·mongjok, ia nang·ni mija agana gita candidate-koba rimbajok ine agana, mijama sakgittam gital candidate-ko announce ka·ataha mo. Raliangna, aiba nang·ni Mawlaina, aiba nang·ni Nongpohna. Saoba aganengnaba donga, bani number-ko man·gen, chanie nirimbo. An·chingni A·chik a·songni, Khasi Hills-ni, Jaintia Hills-ni ma·gipa pagiparang dedrang gimik ku·mongenga. Meghalaya state-ko man·na gita jedake ku·mongachim, ia ku·monganiko da·o an·ching Meghalaya gimikko nikenga. Ia party-rango ka·dongna man·jaemna, Khasi Jaintia Hills-ode party gitalrang bikotemna uchina grao grao itokenga. Maina nikmanaha, NPP-ni candidate ong·jokode, namnikgiparangba, aiao, na·ara maina ia party-chi angjokni kattang tokpilenga, indakako nikenga. Shillong songjinmao, Khasi Hills-o, Jaintia Hills-o iako nikenga. An·chingoba indake ong·na nanggenba? An·chingoba indake ong·na nanggen. Mai dakjok ia Resuna da·alo bilsi 5-o a·bachenggipa kamrangko dontonge galchipe donaha. Ramana jal·angna dangga on·giparangko galchipe donaha. 2018-19 anga gisik ra·enga. Maiko aganachim. Ia Circuit House-o dingtangmancha ia North Garo Hills-ni NGO-rang ibaimna ramani bidingo agano. Iana dangga estimate tariman·ahajok, sanction ka·ahajok, NEC-ni danggachi rikgen ine aganama aganja? NEC-ni dangga ong·ja, World Bank-ni danggasa. 2017-o approve ka·gipasa, Chief Minister an·tang uijaemana. Author ine agana, author. Kitap segipa, badia page-o maiko sea uko uia. Ia scheme-ni author ia na·simangni mikkango. Angaha uiaba, badia dangga. World Bank-ni dangga. MITP ine agana. Meghalaya Integrated Transport Program. Ramana rara ong·ja, jal·angna rara ong·ja. Game ge·e cha·giparangna income-ko on·na. Bajar kimachi sengsotchiko ina. Da·oha block-rango MITP-na alam alam saksa sakgni appoint ka·engana. Crore 960-de 2019-ni December jani 31 tarikon koros ka·na nangjok inesa sanction ka·achim. 2017-o approve ka·gipa scheme da·onaba matchotkuja. Dokan kuliode, dam dake dongode, bostu breoba somoi bon·ane. Angni ma·detang nanggipa saksa donga. Io bilongen bajar kimaode, is, dam raka, nimna dam dake dake donggen, dam dake dake donggen. Angaba bostu ra·timimna senggen chonmato. Ja·manode changgipino rimode angade gongjajok aia. Ade ade nangmingde bajarchide ijawajok. Mai daka? Het na·ade ru changchang dakbea. Dam dakari dongani somoi bon·atbea, nimna. Government-ko chalaioba da·ode dam daktokonga. Maina dam dakongana iko sing·rimbo ne. Ikode anga dokpadale aganangjawajok. Na·simang sing·rimbo. Da·alo indakesa jatna an·tang dilgiparang an·tangni kamko mesokanggenma? Lead by example ine agana. Lead by example. A·chik a·songna, Meghalayana ambino, mai dakgipa manderangchi Meghalayako, A·chik a·songko nirokna, jatni dingtang dingtang nanganirangko chu·sokatna, bal bojako chilna sani jako on·na sikenga na·simang? Anga pangnan aganronga. Leader-rang, Nama kattao gimikan donga, agandapna nangjawa. Mosesni ja·mano sawa, Joshuani ja·mano sawa, leader-rangko dingtangmancha Isol ton ong·a. Indiba Isol ton ong·oba leader-o pangchaka. Uni ja·mano maionga ong·ja. Ripengrang, anga dokpadale aganangjajok, da·al skanggipa meeting nomination file ka·na skang meeting ka·taigen aro changsa. Anga sakantiko mol·molangna sikenga. Jemangan Congress-o dongachim, hai an·ching bakrimna, apsan ku·monge re·mikkangna. Jemangan NPP-o dongachim, jatna a·songna ka·sagipa bang·en donga, ong·katrimbo, apsan ia dolo ong·e, apsan miksongako chu·sokatna, jatna kakket ong·e, resuko tarina, A·chik a·songko tarina, niksengatna, dedrangna, ka·donganiko on·na, ramarangko tarie on·na. Ia a·song, an·chingni a·song, an·chingni dedrang, an·chingni su·drang ino songdonggen. Resuko namprete tarigen, constituency wise manifesto-ko tarienga. Uni gimin ia gimikko discuss ka·emna, mai kamrangko ka·dapna nanggen an·ching ka·anggen. Ku·chakanirangko state gimikna dakaha, indiba area wise-na an·chingni nanganirangko an·ching dake ku·mongrimbo, hai an·ching ku·mongna. Ku·monggenma? Sorkari gitalko rikna sikbienga, dangdike on·na sikbienga. Isolni patigimin bangki dongenggipa salrangko jatna on·e kam ka·na sikengkua. On·genma chol chingna? Na·simangna candidate-rangko on·a anga, damberangko, namarangko. Iarang ambino ang baksa ong·e ramarangko skianggen, anga mesoke on·gen. Mesoke on·gipa dongna nanggen. Uni giminsa ku·mongna hai. Hai ku·mongna sikgiparang, chakatrimbo an·ching inchona. Inchoe an·chingni ku·monganiko an·ching ja·dilsoatna. Ku·monggenma? Hai indakode jatna inchona, a·songna inchona. Tangbangchina ine aganrimbo, anga mingatgen. A·chik a·song. A·chik a·song. A·chik a·song. Meghalaya. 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 TMC. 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 Pilakkon mitela. An·chingni symbol gital ine Samsi bibal. Gitba donga, gitrangkoba knarongbo. Na·simang sakantinan, na·simangni ia ku·monganio, re·mikkanganio, an·chingni re·mikkanganio, chubatao donggipa Isolni nitimaniko, dontonggija nitimaniko man·china, aro na·simangni nokdang ge·antinan Isol, Jihova, chotchagija patiangchina, pilakkon mitela, jai Hind.